واش لازم تزيدو في ال CV تاعكم باش يولي plus professionnel ويخلي les recruteurs ولا les employeurs يعيطوا لكم؟ Bon, هاد la vidéo للناس اللي récemment diplômés ولا les nouveaux diplômés والناس اللي مازالت تقرا باش توجد روحها باش تعرف دير في ال CV تاعها, d'accord? Le modèle تاع les CV اللي مالفين به généralement, c'est le CV standard اللي يجي فيه ورقه وحده pour les débutants, d'accord? اللي يجي فيه le nom et le prénom en gras في الاخر الفوق مع le diplôme تاعك وشين هو, le contact, les connaissances bureautiques اللي تعرف اي n'importe quel logiciel تعرفو تقدر تحطو, les langues اللي تعرفهم تحطهم, les formations soit académiques ولا professionnelles, à savoir انت واش درت. اللي نبداو باخر formation درناها، الاول formation درناها اللي هي généralement ال bac, mais كاينين ناس عندهم des diplômes avant ال bac نزيدوهم هذوك, d'accord? L'expérience هما كامل les stages اللي درتوهم في ال cursus تاعكم تاع l'université، كامل les stages ولا même خدمتو برا في حانوت، كنتو تجيريو في un stock تاع une supérette، تورغانيزيو ما باليش un événement، تجيري une caisse تاع supérette ولا حانوت ولا اي حاجه، n'importe quelle expérience تزيدها من عندك في الاخر. Les stages اللي درتوهم في l'université, soit تاع la licence ولا الماستر ولا حاجه، هذوك كامل تزيدوهم puisque c'est une expérience professionnelle, d'accord? Surtout الناس اللي صح صح تعلموا بزاف حوايج durant le stage, c'est une expérience professionnelle. عندكم تنساوهم، ما كيما نقولوا حنا ما تستقلوهمش, mais à condition تكونوا صح تعلمتوا فيهم حوايج، ماشي رحتوا على نهار ولا غير هزيتوا les informations وخرجتوا باش ديروا هذاك ال rapport de stage ولا باش ديروا ال mémoire وخلاص. Non, تكونوا صح صح تعلمتوا. الناس اللي مازالت تقرا، بروفيتيو في les stages تاعكم، بروفيتيو au max. انا كاين un logiciel تعلمتو، ال PC Compta، تعلمتو في un stage. لو كان ماهوش هذاك stage ما نعرفش même pas واش هو ال PC Compta وما نعرفش بلي راهو assez facile باش نميتريزيوه، puisque واش قريت لقيتو فيه غير c'est un logiciel, d'accord? نجيو من بعد les qualités personnelles اللي هي ديما نخرطو فيهم généralement: sérieux, rigoureux, travail d'équipe, savoir maîtriser le stress, comment gérer le stress, ainsi de suite. Généralement, نخرطو فيهم. D'accord. كاينه une page نزيدوها les débutants, puisque كاينين الناس اللي الله يبارك les CV تاعهم formidables يديباسيو, bien sûr l'expérience تاعهم ديباسي une page, mais نتوما ك مبتدئين واش نديرو باش نخليو le CV تاعنا plus attirant? Plus attirant, c'est bien que ديرو هاد اللقطه، تروحوا ل Emploitic, d'accord? هو le site le plus connu في l'Algérie. Par exemple, انا diplômée finance et comptabilité, donc راح نحوس على le poste تاع un comptable، نكتب comptable, d'accord? راح يخرج لي comptable débutante puisque نتوما راكم في بسم الله. Donc ديرو هكا، نحوسو la ولايه، كل واحد يحوس على la ولايه تاعو، ديرو par exemple Alger، يخرجونا des offres d'emploi. نروحو لهذا comptable junior، يحوسو على un comptable l'expérience تاعو من 1 à 2 ans, capable ياكسبتيوكم même كي اللي يشوفوا le CV تاعكم ياكسبتيوكم même ما عندكم aucune expérience, mais يعني قلت لكم les stages تاعكم راهم comme expérience, donc بروفيتيو فيهم. اذا le stage تاعك تاع 3 mois، دير 3 mois، كون صامت كل يوم وروح تعلم حاجه, d'accord? ماشي المهم ندير rapport وخلاص, non, profiter au max، تعلم. Par exemple نروحو les missions principales، وشي هو les missions اللي راهم recherchées في هذا le profil؟ يحتاجوا les missions: l'enregistrement des opérations comptables courantes, par exemple achat, vente, trésorerie. هنا كي يقولك trésorerie, c'est les décaissements et les encaissements. راح تقول لي ما نعرفوش نديروهم، راح نقول لك non, تعرف ديرهم. ما تعرفش دير la saisie comptable؟ واش هو القيد المحاسبي، التقييد المحاسبي؟ هذيك هي la saisie comptable، هذاك هو l'enregistrement comptable. Donc راك تعرفهم في la théorie، تعرف ال compte 400، تعرف ال 401، ال 411. تعرف 38، تعرف 30، ainsi de suite. هادو كامل تعرفهم. راح تقولي ما نعرفش ندير la saisie تاعهم. Non، تعرف ديرها، اللي هي le journal. Donc تعرف دير la saisie، c'est une compétence، donc نزيدوها compétence professionnelle، d'accord. نجيو la saisie des factures et suivi des paiements. La saisie des factures، تروحوا تشوفوا les factures، تدخلوا اي فيديو في اليوتيوب. Même je pense راني هضرت على les factures، facture d'origine et d'avoir. روحوا شوفوهم واش هما، donc تعرفوهم، c'est une compétence professionnelle. ميتريزيوهم، قراو عليهم مليح، وروح كي يهضر لك يقول لك واش هي la facture d'avoir تقدر تجاوب، واش هي la facture d'origine ولا droit تقدر تجاوب شو هي la facture droit. حوسوا عليهم في اليوتيوب، تلقاو حتى واش يجيو فيهم، واش هما les informations اللي يكونوا في les factures، d'accord. Les suivis de la caisse. Les suivis de la caisse, assez facile. واش نسويفي؟ نسويفي les sorties تاعي، désolé، نسويفي l'encaissement et les décaissements، يكون ال suivi تاعي parfait كيما الناس اللي يديروا في les supérettes، ainsi de suite. Mais هذه c'est une société. من بعد l'archivage et ال classement سهله. كي تدخل، اذا عيطولك وخدمت معاهم، راح ينعتولك كيفاش تكلاسي les pièces comptables تاعك. واش هما les pièces comptables؟ نعرفوهم les pièces comptables، c'est bien le bon de commande، la facture، bon de livraison، bon de réception، ainsi de suite. N'importe quelle pièce اللي تعاوننا في la saisie comptable واللي justifie le dossier comptable. La participation à la préparation des déclarations fiscales et sociales. ماشي هما les déclarations fiscales اللي نعرفوهم؟ C'est bien la plus connue، c'est bien la G50. هو كاين plus que la G50 في la déclaration fiscale، mais هادو avancé، الناس اللي لازم تكون déjà خدمت ولا شافتها في un bureau de comptabilité باش دير. نتايا كبسيط وانسان فقير لله سبحانه وتعالى، انك دير la G50 puisque la déclaration la plus facile. هما كامل ساهلين، mais la G50 سهله. تقدروا تدخلوا اليوتيوب، تحوسوا على ناس هضروا على la G50، تقراو مليح واش يجي فيها. حتكون فيها la déclaration تاع la TAP، déclaration تاع les BS، les acomptes تاع les BS، déclaration تاع la TVA، déclaration تاع les droits timbre، déclaration تاع l'IRG sur salaire، ainsi de suite. هادو هما les plus اللي تلقاوهم بزاف. La G50، تعلم que la G50، تكتب سيدي le remplissage de la G50 ولا la déclaration G50، ديرها comme intérêt في لي يديرو. نعرف la G50، هذه c'est une compétence professionnelle. Bon، هذه ما نحوسوش عليها. كاينه une autre compétence professionnelle اللي حبتكم تزيدوها، c'est bien. واش هي؟ C'est la gestion du stock. راح تقول ما نعرفش la gestion du stock. راح نقول لك روح la chaîne، تلقى la playlist تاع la comptabilité analytique، تلقى فيها la gestion du stock، اللي هما ال FIFO، LIFO، ال CMP. Maîtriser هاد les méthodes puisque هما l'évaluation تاع la valorisation تاع le stock تاعنا يكون بيهم، وكيفاه نجيريو الاخر تاعنا ثاني بيهم en termes de comptabilité. كي نقولك la gestion des stocks en termes de comptabilité، puisque كاينه la gestion des stocks au niveau des magasins، حنا نهضروا comptabilité، ما عندها حتى علاقه بال magasin. عندنا un bon de sortie، un bon d'entrée، نديرو la valorisation تاع le stock تاعنا et c'est bon. كي تجي تحط هاد la compétence professionnelle، تكتب la gestion des stocks entre parenthèses comptabilité de matière، وزيد même les méthodes d'évaluation اللي تعرفهم، FIFO، LIFO، CMP، d'accord. Une autre compétence في هذيك côté، هذا كامل نهضروا عليه، c'est la comptabilité. كاين une autre compétence اللي هي في les comptabilités، في ال finance. عاد تقول لي واش نعرف انا في ال finance؟ تعرف ال budget، روح قرا le cours تاع ال budget تاعك، au moins تعرف، عندك idée تاع انا راني نعرف le budget، انا على بالي واش هو le concept تاع ال budget، وعلى بالي كيفاش يبدا les phases تاع ال budget، منين يبدا وحتى لوين يخلص. هادو كامل تعرفهم. روح حوس، زيد اقرا. ماشي نقولك ترجع مخ، au moins عندك des connaissances، d'accord. زيد واش نعرفو في ال finance؟ في ال finance تعرف مثلا le remplissage des chèques. Jamais عمرت شيك؟ تعرف تعمر les chèques، puisque غير نتوما جماعة la carte monétique، الله اعلم. نزيدو les différents modes de paiement à l'international اللي هما ال crédit documentaire et la remise documentaire اللي قريناهم في finance à l'international. Le cours تاع ال finance à l'international روح عاود اقراه، يكونوا عندك برك des concepts، يكون عندك des connaissances، وش هو le SWIFT، وش هو message SWIFT، وش هو la remise documentaire، وش هي ال crédit documentaire. يكون عندك idée برك، يعني زعما كي يسقسك يقولك وش هي la remise documentaire تقدر ت répondi، même ما خدمتهاش من قبل mais تقدر ت répondi puisque عندك des connaissances, d'accord? Par exemple, finance, bon, d'autres راح تتعلموهم في الخدمه ان شاء الله كي يعيطوا لكم. Donc c'est assez facile، تروحوا برك l'Emploitic، تهزوا n'importe quelle offre d'emploi كيما قلت لكم، كيما هذه، puisque هذه هي اللي فيها شويه بزاف les missions. اكتبوهم، اكتب compétences professionnelles، تهبط لتحت تكتب en comptabilité، نعرف la saisie comptable، نعرف le remplissage de la G50، نعرف la gestion des stocks en termes de comptabilité de matière اللي هي تبع la comptabilité analytique. واش هو ثاني؟ نعرف ندير une facture، نعرف ندير le suivi تاع les paiements. من بعد تروح en finance، تروح دير فيها واش تعرف، les connaissances تاعك و même واش تعلمت في les stages تاعك. هذه حاجه مليحه بزاف، واش تعلمت بال détail في stage تاعك. تعلمت مثلا عند un bureau de comptabilité le remplissage de la G50، ندير le remplissage de la G50. تعلمت كيفاش ت saisir un bon de commande par exemple، ندير باللي نعرف ندير la saisie des bons de commande. تعلمت ن saisir une facture، نعرف ندير la saisie تاع une facture, ainsi de suite. هكا هادو هما les compétences professionnelles. واش يعود عندك un CV ب deux pages ولا plus, d'accord? تسمى علاه تبخل روحك وانت عندك كامل les compétences اللي يقدروا يأهلوك لهذاك le poste؟ صح راح تزيد la compétence تاعك من بعد ما تخدم، puisque راح تعود la routine، راح تعود plus professionnel, ainsi de suite, mais des connaissances تعرفهم، قريتهم. هذه تاع الناس اللي تبان قريت وراي باطل ولا diplôme cartonné واحد يديه، c'est bon. Non, non, non. واش قريت راح تلقى ان شاء الله في الخدمه. Donc علاش تحبط روحك وانت قادر تنمي المهارات تاعك وتروح تحط le CV تاعك ويعيطولك وتفوت l'entretien وان شاء الله يعيطولك باش تخدم؟ ما تبخلوش رواحكم. هذا واش نقدر نقول لكم. C'est la fin de la vidéo et bon courage.